Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj nej mus ua piv xaum nyob rau hauv lub KineMaster na. Ib yam li uas yus pov yam khoom twg nws poob txog ib nta nres lawm ces yus tib tauj tes rau nws mam poob thiab li no yog. Zaum no tuav tes ua ke na. Peb mus rau lub KineMaster ces peb mam li ua nyob rau hauv no na. Na yom, ces peb mus qhov video gốc no yom, ces peb mus muab hauv los na. Kuv twb npaj tau tseg ntawm no lawm thiab. Nyob li qhov no mas kuv mam coj nej mus ua na, xub thawj nej saib zoo yam no. Nyob li no xwb na yom. Xub thawj ces yus ua ib zaj video ces zoo ib yam li no xwb, tab sis qhov thaum twg nej ua tau ces nws yuav tsis yog li no na yom. Na, yog no ces peb yuav pib kho na. Nyob li zaum no ces qhia rau nej, yus tab tom kho qhov video no na yog kom nws los nyob rau ib qho, qhov twg yam li qhov no na yom, qhov no nws hum twb hum lawm na yom. Nej nyiam tso siab tso qis los nws yeej tau ib yam thiab. Qhov no zaum no peb mus rau qab video peb muab nyem kom daj daj li no yom. Ces qhov kuv yuav qhia rau nej mus ces no, nej mus nyem lub sab tim no ne, tim qhov uas liab liab no na, ces nej mus nyem rau hauv no yom. Ces nws tshwm li no tuaj na. Yog nyob li uas kab video na, nej thaij kab saum toj no los yeej tau ib yam thiab, tab sis nej yuav tau mus nrhiav nyob rau tom uas cov video thiab cov duab uas nej thaij tau rau tod no yom. Tab sis kuv ces kuv qhia nej mus rau qhov hauv qab no na, qhov no na, rau kab hauv no na, ces peb nyem kiag rau no yom. Ces nws twb thaij kiag tau daim duab na. Ces thaum ntawd peb yuav tau kho na, daim duab no ces peb yuav tau kho kom nws nyob li cas thiaj li tsis pom na yom. Ces thaum ntawd na, tom qab ntawd ces nej mus rau lub ntawm no na, lub ntawm kuv tab tom ua ib kom liab liab ib lub voj liab ntawm no yom. Nej mus kiag rau hauv ces no no yom. Mas kuv qhia rau nej na, nyob li uas lub saum toj nej kuj txhob mus, lub hauv qab nej kuj txhob mus, lub plaub lub txhua ntawd mas mus lub twg los kuj tau tab sis tùy theo qhov video uas yus ua ntawd na yom. Ces nyob li kuv qhov video no ces kuv mus lub no na yom, lub no ne, kom kuv daim duab uas nws tshwm li qhov dawb dawb ntawd xwb, qhov dub dub ces yog kuv li na. Li ntawd ces kuv mus kiag rau hauv no yom. Nws nyob zoo yam li qhov nej pom ntawm no ces kuv kho xwb na. Qhov ntawd ces kuv nyem loj li no los yeej tau, nyem me ib yam li no los yeej tau no yom, tab sis kuv nyem li no na. Ok, peb mus saib thwm na yom. Kuv xav mas yeej laib lawm na, tab sis nej nrog kuv tuav tes peb mus saib seb nws yuav zoo li cas na. Ok. Saib na, saib nws zoo li cas na. Ok, twb tau lawm na. Txog rau qhov no ces ploj ntawm na yom, qhov no ces kuv yuav qhia nej mus ua dua ib qho ntxiv thiab ces nws yeej laib lawm na. Nyob li no no yom, nej muab nej zaj video uas nws rub kom los kawg nkaus ib yam puas tau hauv paus no na, kom nws los 00 giây xwb, 00 giây, 00 phút, 00 giờ xwb ces tau lawm na. Ib yam li xoom sij hawm xwb, xoom nas this na yom. Thaum kawg puas tom no ces kuv mam qhia rau nej na. Ces nej mus rau phần lớp no yom, lub no na yom. Ces zoo siab na, peb mus rau hauv no yom, ces nej mus chọn qhov kab xub thawj puas saum no na. Kab saum no mas lawv tias phương tiện na, mus bấm rau hauv. Ces nej rov qab mus nrhiav nej zaj video uas nej thaij ua ntej thaum uas nej yuav kho ntawd no yom, nej rov qab muab tso ib zaug ntxiv thiab. Ok, laib lawm ne. Ces nyob ze no na yom. Nyob li zaum no ces nej yuav kho li cas los tau na, tab sis kuv yuav qhia li qhov kuv paub rau nej. Nyob li qhov no na yom, nej muab tso kom mus zoo xws li nej ua daim duab qhov no yom, nws sib luag yom, qhov no yom, kho kom sib luag na. Tsis yuav mus saib thiaj li rho na. Ib nyuag kho thiab, siab dhau na, yuav kho kom ib nyuag qis zog thiab. Ok, ua nws los hauv qab lawm thiab, thov txim na. Siab ntev ntev na. Ok, tau kiag lawm na zov na. Ces qhov no ces peb txiav na. Qhov txiav no ces nej txhua leej txhua tus yeej paub lawm tab sis kuv qhia kom uas zoo tshaj plaws na yom. Nej mus rau rab txiab no na. Ok, mus na yom. Peb txiav rau kab xub thawj saum no. Txhua tus kuj paub lawm tab sis mas qee tus tsis tau paub kuv qhia qee tus yom. Saum no na, txiav qhov saum no na. Ok, laib lawm na. Tsam no ces ua rub na. Nej nyiam twj ywm ua ib yam li no yom. Nej nyiam twj ywm ua kab video ntawm nrab no na yom. Kab no daj daj kuv tab tom ua tus liab liab ntawm na. Ces nej nyiam twj ywm rau na. Nyiam twj ywm rau ces nej txav li no na yom. Ok, ok, nws nyob deb lawm na ces nej yuav tsum kho kom nws los sib sib txig na yom. Dhau thiab, ces nej yuav kho ib nyuag hum me ntsis na. Ok, ntxim tau lawm ntag yom. Ces thaum tau no na yom, ces nej yuav mus txiav nej zaj video thiab. Qhov txiav zaj video no ces nej txiav uas yav txuas ntxiv mus tom no na yom. Yav daj daj txuas ntxiv tom no na. Txiav na. Peb rov qab mus lub txiav tab sis peb tsis txiav lub sau toj na yom. Qhov peb mus txiav ces peb mus txiav rau kab no na yom. No na. Ok. Ces thaum ntawd ces peb nyem kiag rau ces nws tshuav ib qho video lub lub yam no xwb na yom. Ok. Thaum ntawd ces peb mus na. Qhov no ces thov txim yuav kev lawm thiab, qhov no nej rov qab mus nyem ib zaug rau lub saum no, ib yam li daim duab thaum tas na. Ces nej mus kuj zoo yam li daim duab xwb thiab. Peb rov qab mus nyem rau lub puag qab no na, lub no thiaj li tau na. Yog tsis ua li ntawd ces peb yuav ua tsis tau zaj video uas zoo zoo na yom. Ok, tsam no na yom. Tsam no ces li cas los yeej tau na yom, tab sis mas peb yuav tsum kho peb zaj video kom zoo na yom. Peb nyem li cas los yeej tau tab sis mas siab ntev na. Yom, peb tso peb qhov video zoo no yom no ces peb kho los ib pliag li no. Ok, tau kiag lawm na. Tsam no nej nrog kuv mus saib saib nws puas yuav zoo ib yam li zaj video uas nej tau saib tau los ntawd na. Ok, peb saib kiag qhov uas no mus xwb na yom, tsis tas saib puag tom tuaj ces saib kiag qhov peb tseem yuav, peb pov kiag no xwb na yom. Ok, nws tsuas muaj zoo no xwb yom. Qhov nej twb paub lawm ces nej saib nws kuj yooj yim thiab xwb, tab sis yog tias ib qho twg uas yus tsis tau paub ces yus saib uas nws kuj nyuaj rau yus kawg nkaus na yom. Zoo yam no xwb yog tias yus tsis tau paub ces yus kuj saib uas zoo yam yus tsis tau kov dua thiab. Leej twg tau kov dua ces kuj paub thiab xwb. Txawm nyiam thiab tsis nyiam los thov zam txim na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog nej saib video no yog nej nyiam thiab no ces Pab đăng ký kênh thiab bấm chuông tom ib li uas sab tom ntej na. Los thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv cov video no mus yav tom ntej na yom. Ua tsaug ntau na, sib ntsib dua na.